Дӕндӕгтӕ хъахъхъӕныны сусӕгдзинӕдтӕ канд дохтыртӕ нӕ зонынц, фӕлӕ ма хӕринаггӕнджытӕ дӕр. Бирӕтӕ дзы, сӕхӕдӕг кӕй кӕнынц, уыцы хойрӕгтӕм ӕвналгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Хӕрзад бӕргӕ вӕййынц, фӕлӕ, дам, ома дӕндӕгтыл рӕстмӕ нӕ ахадынц. Фылдӕр адджинӕгтыл цӕуы ныхас. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мах иунӕг ахӕм адӕймаджы дӕр нӕ зонӕм, ирон чъиритыл йӕхи чи атигъ кӕна. Уӕлдай нӕу, фӕнды хуымӕтӕг цӕрӕг, фӕнды бӕстӕйы президент. Уӕдӕ хӕринаггӕнджытӕ дӕр уыдоны номхыгъды сты. Нӕ ныхас раст кӕй у, уый уӕ ныртӕккӕ бауырндзӕн. Ацы дӕсныйады чи басгуыхт, уыцы хӕринаггӕнӕг Константин Ивлевы афарстой, ирон чъиритӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕви нӕ, уымӕй. Йӕ дзуапп цыбыр, фӕлӕ мидисджын, ӕвдисӕм уын ӕй. Меня разносит сразу. Я безумно люблю все, что связано с тестом. Осетинские, чебуреки и все остальное. Вкусная, качественная еда и очень хороший френд. Потому что осетинские пироги пошли в Москве, по крайней мере, и в Питере, еще в тему очень хорошей доставки. Что помимо пиццы, вы, наверное, знаете, и очень хорошо работает направление именно вот таких вот осетинских пирогов, которые люди также себе заказывают дома. И не обязательно родиться на Кавказе. Поэтому осетинские пироги forever.